Ní léon rud níos measa domsa sa saoil ná nuair a haonn tú chuig an leithreas chun uimhir a dó do gcuine nach dtuigeann uimhir a dó sin bailach das le seid ará. So nuair haonn tú ag an leithreas le seid thógáil agus déanann tú Dhiarmad ar do gcóthán, mar siú fós, or sé dom an éags. We just ag síon sin, ag smuoineh. Bhí sé fós. Agus faoiar bhí ar my Facebook féin a chrothú. Díreach leis na rudaí a bhí háartar an so. Bhí mé denmh futha nuachta beag dom féin tá toilet duck agus scúb leithris ag gadrah inis. Is mála batmat é seo. No, is stádas toilet duck. Níl méid dul amach an nacht, mar níl éon quack anam. Tháinig mé suas le cluiche nua darb anam baby alert. Woo! Yeah. Is cluiche mai. Chuna cluiche seo a immert. Tá ort a bheith ag brathnú timpeall gach áit an taimir fad. Agus nuair fecinn tú babe, tá ort babe alert ará. Dar le mo bhúntar tamát, sé an cluiche seo an fá gur hep sa scrúdú tamát. Gurb má gwib. Scrad amach an letter F. F. W. W. Y. Y. A fada. A fada. Agus curry Gaelga céile agus cad fáin tú? Yeah. Agus is sin an 5 is mó le dyslexic cheerleaders. Is fás go bhfuil sé nuair tá tú amach le an máthair ag siobadóireacht agus éir sé le ó curry shotart agus tá tú rá é mar is féile a condom féin a ceanna. Bhí mé gléibh an nádéirnach gur taithníonn féir go bhfuil don séireach le maná na léanta seo. Oh yeah, féir bhfuil don séireach taithníonn siad le na maná na léanta seo. Bhí mé gléibh sin, nuair bhí mé ag tamát. Come along. Níl license agam, come along. Rodella chur na stacharm in áír na leabhar uafásacha amadacha tá á ilsiúil có faoi láthair. Tá ceannú ag Ripley's mar thompla credit nó ná cred. Agus dúras leis a chémas. Dói ag double eile a hall. Agus tre hasnig sé gáire agus ag sciir nach asam agus ag mága fum agus sé ó sure socha bhín anthóir in a rudí sin a dóthachsa leis na léasáin agus na mrí agáin a bhín i dó cheomar codaltá chúla mé bhéh a bhéh fúsa. Agus bhí sé ag leir fí mac leann tá a gatí. So bhí mé ar brilla, bhí mé ar muirí. Ráis có maslach. Nuair sé a cartcéis sin ará, agus duine alle chun síosach mise. Tá má vibrator solar powered. Okay, an níomh an táiste ná go gachfar é úsáid lasma a rochan léin. Nuair bhíon bhíon tainne. I'm all soccer. Woo! Yes, film soccer. Agus film aine malo soccer. Is film aine or the luter soccer. Tá cinná film
dum féin as kind for you nish. The ruddy smokey soccer currents us on second shaft out or fought in one session, target no wags, got gain her machine. Ruddy one, the currents us good morning on, oh yeah, vu a mur a rare. Vu a mur a rare. So, oh, near Viscum. Here Viscum Parker, immer to Chelsea. Kif on Curtilo. Guys, Clusham, few discussing the raw fan commander my Wayne Rooney fall 3k meal punts to chocolate. 3k meal punts to chocolate. Like sound shin. I kept thinking shin hard of me ragrock. You know, it were 3k meal a punt. The winning me comes suck. Oh, her Dormer joke, grammar and chin. Dormer joke. No, Dormisha joke.